Nah, sekarang kita coba mau membuat ramuan dari tembelekan ya. Nah, tembelekan supaya tidak salah mencari, nanti ada nama ilmiahnya atau nama latinnya ya. Yang jelas cirinya ya seperti ini dia. Bunganya seperti ini. Dan buahnya yang, nah ini buah mentah sebenarnya. Kalau sudah matang itu akan warna hitam, biasa dimakan burung. Nah ini, dan juga dia ada duri-durinya ya. Nah, ini sudah agak kering, bagus yang segar ya. Saya petiknya kemarin. Nah ini saya sudah rajang-rajang. Kenapa dirajang-rajang? Supaya pas direbus itu dia sari-sarinya itu benar-benar pada keluar semua gitu ya. Cepat bahan-bahan kandungan obatnya itu bisa langsung cepat keluar ketika dalam proses perebusan itu, kalau niat saya dirajang-rajang gitu ya, seperti itu. Setelah itu nanti dicuci gitu ya, kemudian setelah dicuci kasih air mungkin 2 gelas lah kalau saya biasanya, kalau dengan bahan segini 2 gelas saja. Ini bahannya segitu. Setelah 2 gelas ya tunggu aja sampai pekat airnya hijau gitu ya. Setelah mendidih itu tunggu sampai pekat hijau, baru bisa kita hidangkan atau kita minum gitu ya. Nah ini ya sudah saya cuci dan juga sudah saya kasih air. Mungkin airnya segini lah biar mendapat air rebusan itu yang pekat gitu ya. Ya minumnya pagi sama sore hari lah gitu ya. Kita coba nyalakan kompornya. Airnya apinya jangan terlalu besar. Sedang saja. Itu ya. Kita tunggu nanti sampai air rebusannya hijau pekat ya, baru diangkat. Nah itu jangan lupa airnya juga, air yang buat air minum itu masaknya gitu ya, jangan sampai masaknya pakai air yang tidak cocok untuk diminum. Nah ini menurut kolega saya di Kalimantan Timur, dia orang Sulawesi, bahwa ini bisa mengobati sakit perut, kemudian masalah lambung ya, seperti mah, kemudian asam lambung gitu ya, dengan mengkonsumsi air rebusan ini gitu ya. Rasanya ya seperti teh sebenarnya, cuman lebih kalau pekat ya seperti daun teh lah ya. Dan daunnya ini ada wangi-wanginya. Kita tunggu sampai matang. Nah ini sekarang sudah mendidih dan airnya sudah tampak hijau ya. Biarkan dia sampai pekat. Yang jelas kalau dari daun-daun biasanya ya diantaranya itu tadi ya, fungsinya untuk sakit perut, kemudian asam lambung, mah, dan juga antioksidan ya. Antioksidan kan dipercaya atau bisa mengobati radikal bebas ya. Radikal bebas itu ya sesuatu yang bisa menyebabkan kanker dan lain-lain gitu ya. Nah itu antioksidan fungsinya di sana. Dan antioksidan juga ya diantaranya untuk menjadikan tubuh ini menjadi basah gitu. Karena prinsip dari kanker dan lain-lain, kanker lah ya terutama, disebabkan oleh kondisi tubuh yang asam gitu ya. Ya terkait asam ini ya misalnya di otot menjadi asam urat, di lambung asam lambung, sebenarnya itu teorinya asam basa gitu ya. Jadi untuk mengembalikan supaya tubuh ini normal ya diusahakan untuk menghilangkan asam-asam itu.
konsumsi buah, konsumsi ramuan dan lain-lain gitu ya, untuk mengembalikan kondisi tubuh yang asam menjadi basa. Jadi upaya kita mengkonsumsi buah, sayur itu adalah untuk menjadikan tubuh kita menjadi basa gitu ya, dari adanya asam. Asam ini diurat jadi asam urat, di lambung asam lambung dan lain-lain lah. Gitu ya. Yang kita tunggu ini sampai pekat. Nah ini belum lah ya, bentar lagi. Dan jangan lupa diaduklah sekali. Apinya tetap. Nah ini kelihatan sudah mulai pekat-pekat ya. Hijau agak gelap gitu ya. Nah ini pekat-pekat dan airnya juga sudah tinggal setengahnya lah dari tadi gitu ya. Nah kita mulai matikan saja apinya, udah selesai. Nah jadi panas-panas tidak langsung ke wadah ini gitu ya, karena takut ini pecah gitu ya. Dan wadah penampungan ini usahakan yang gelas atau besi gitu ya, jangan yang plastik. Nah gitu ya, karena kalau plastik kan ya banyak plastik yang bahkan menyebabkan tidak baik pada tubuh kalau dikasih air panas gitu ya. Tunggu. Nah ini nuangkan ke wadahnya itu ada yang disaring, ada yang tidak gitu ya. Kalau saya sih biasanya tidak mau disaring gitu ya, ini langsung ke wadah semua, biar nanti di wadah ini dia pada keluar lagi itu sari-sarinya itu gitu ya. Kalau disaring pasti itu jadi terbuang gitu ya. Gitu ya. Nah sekarang kita tuang saja ke wadah, sepertinya sudah mendingin. Pekat sekali hijaunya. Nah ini hasilnya ya, saya tuang semua ke dalam wadah gitu ya. Ini sudah pekat banget nih kan. Nah saya tuang ke dalam wadah ke sini dengan daun-daunnya, sengaja daunnya tidak dibuang supaya sari-sari dari daunnya ikut keluar ketika dalam proses pendinginan gitu ya. Nah, ini hasilnya sudah bisa diminum sebenarnya. Seperti ini ya. Itu yang jelas itu mudah sekali ditemui di sekitar kita, terutama di sedekat perkebunan gitu ya. Kemudian di tanah terbuka ini tumbuhan tembelekan ini. Dan sebenarnya tumbuhan-tumbuhan lain banyak sekali yang berkhasiat obat, cuman kita belum memahaminya. Karena tidak semata-mata tumbuhan itu ada gitu, tidak, kalau tidak ada manfaatnya gitu ya. Jadi ini selain pakan burung ternyata bisa buat obat kita gitu ya. Mungkin itu videonya, semoga bermanfaat dan kita semoga sehat selalu gitu ya. Terima kasih.